Hukum sing teron along preng kache hangmen pen CM Dr. Tuliram Long Hangphan kechok chia koi ki pie puthak BJP song tum kidam tang thang ni phai kep arni kangsam apor malo APHLC me phu jai kathara me phi ke kai sai dengpon West Karbi Anglong District MP Hamren Rong Sopialong Airset Pumset APHLC me phu jai kathara me phi ke kai Hamren hitie bari malong BJP Hamren Mandal Committee Lapen Hamren Hithi Kimi Tovar Kok Prialong Lakha Plik Socheng MSC Constituency BJP Mandal Committee Tungchitong Sing APHLC Ami Phu JI Kathar Ami Phi ke kai Airset Pumset Anpin JI Kathar Ami Phi kai bom unahut APHLC go back JI Kathar Thiet lo pu ke hang taram si pinrem pon Jung kacepu pen BJP a party amen kisung pon an parta Karbinong Thomas Council CM Dr. Tuliram Longhang ami phi ke kai josi BJP penta APHLC ami phu jai kathar ami phi kai si phirang ki pen kajo putlam thlang Kusing teron alang li APHLC claim bang phu pusipu alang li along tangka kacuram APHLC leader Mana elitum BJP alidar along tapuri lok lo lasana apotsi prengece hang dap adap sakayun rom lo pu ke dama jo ini alang li preng ki piselet pen BJP agunda tum nilipana tengkeng pu laso jo ini akoi ke bang pen labang so pi elitum CM Sarapan alang li siketoy pu laso jo ini pen alang li tum APHLC tum elitum Karbi Anglong development upon kecupadung nai lapen autonomous state upon kaita state along lapen central long kaning je dun ver alidar upon sialang litum ame phi ke kaya yok litum alang litum jai kathar lapen APHLC a party upon pinrem lo lasi pinding litum hamren mondol pen patir people sidak hamren na angkang along pusame litum alang lipan jai kathar phan ame phi ke kai Thomas Council CM Dr. Tuliram Longhang Inut Karbi Anglong Arat Chotkali Kaprega Dimalong Kidoam Akarbia Havaralong Amta Kiklem Pidama Bang Prophansi Lapuson Anung Nuk Kijo Abang Ke Chokchi La Sopot APHLC Tiripia Phan Setame Pinrem Ponopusi Pirangkia Mailong Thanpon Hamren Mondol BJP Mondol hin pen Jasemet tum team Karbi Anglong itum Karbi Anglong Thomas Council Dr. Tuliram Longhang sir CM sir phan nongnu ke jutap pini difu Central Committee hin pen alang tum me phi ke kaipon itum kaching honai Dr. Tuliram Longhang me phi ke kaipon tasuning duk pik hangyang lo athe alang like Karbi Anglong adang ese hun Karbi Anglong di mahasau long dalang ke claim pe gabang pupinak bad baki Assam along samek Bisuna Sariali long sampe alang likam ke claim na bang pu Meghaloi Ripoi district long sampe alang likam ke claim na bang pu pinak lasi alang liphan ruling government along Asia party along achieve upon salang to me piki kai bangela bang itum APHLC Central Committee bhandai tum penrem nang kogia the alang liket hang ta chini dun depin isalam bangke asalang le tum bangke monarlo news thaglok banda ne tum duk piklo asila sona bangke monon claim ke dene ati alang tum bangke non bangke amek mane kusono ame kapit hi thui bhanse ning hang rong lasi la son bangke wan bom lo te muke kheyan kachar bu yang ring khetan ji lasi News report Karbi Anglong